Guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं हिंदी से ब्लॉग कर रही हूँ। बहुत सारा मुझे कमेंट किया है कि हिंदी से ब्लॉग करो, हिंदी से ब्लॉग करो। तो आज मैं हिंदी से ब्लॉग कर रही हूँ। मैं ज़्यादा हिंदी भी बोलना नहीं आता, फिर भी आप लोगों के लिए मैं ट्राई कर रही हूँ हिंदी से ब्लॉग करने के लिए। तो अभी सुबह का 7 बज रहा है। तो अभी मैं ब्रश करती हूँ और ब्रश करने के बाद आप लोगों से मिलती हूँ। मैं ब्रश कर रही हूँ अभी, और मैं रोज़ घर पे ही ब्रश करती हूँ, घर का पानी से। और मैं क्यों रोज़ घर पे ब्रश करती हूँ और मुँह भी धोती हूँ, उसका रीज़न भी है। क्योंकि आज ना बहुत ही गंदा पानी आया है कि टैंकी पर बहुत ही गंदा सा पानी आया है, इसलिए मैं नहाती तो मैं उस टैंकी के पानी से ही नहाती हूँ, फिर भी मैं ब्रश घर का पानी से ब्रश करती हूँ। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कितना गंदा सा पानी है। तो अभी मैं ब्रश कर लेता हूँ, उसके बाद मिलते हैं। ये देखो, बारिश आने वाला है हमारे यहाँ पे। ओ, ये देखो, बारिश गिर रहा है थोड़ा थोड़ा। तो शैतान का नाम लेकर शैतान हाजिर। जब भी बारिश आता है तो मुझे बहुत गुस्सा आता है, बिजली चला जाता है ना, इसलिए जब भी बारिश थोड़ा सा भी आता है तो बिजली चला जाता है। और ये देखो हमारा सुबह का नज़ारा। चलो, मुझे खाना वाना भी बनाना है। Omo a swai aisisri sal saio hinkhe ba nogo no pai narwkmani, bono tabuk songwi tongo. Toma a bo sijwk ang a rokno aswk siniya. Hinkhe yang mai hinkhe moi kailaha, hinkhe tabuk o a bai o a phonsa bai bokhorokno hinkhe ang rugwi tongo, bono ang moso khlainai. Ang a moso hinkhe ang belai kheno thokjago. Hinkhe mui kisa songkha, hinkhe bokhorok bai bahan phonsano hinkhe moso khaisinai ta. तो मेरा सब कुछ काम ख़त्म हो गया, मैंने खाना वाना भी बना लिया है। तो अभी हम लोग खाना खाने के बाद हम लोग जाएंगे, मैं विश्रामगंज बाज़ार तक जाऊंगी मेरे हस्बैंड को छोड़ने के लिए। वो आज अगरतला जाएंगे, उसका एक एग्ज़ाम है आज, तो वो एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे और मैं उसको छोड़ने के लिए जाऊंगी। तो अभी मैं इयररिंग्स पहन रहा हूँ। आया, ये हो क्यों नहीं रहा? आयो, ये मैंने रील्स करते वक्त निकाला था। याद ही नहीं रहा पहनने के लिए, तो आज तो अभी याद आया तो पहन रहा हूँ। बहुत दर्द हो रहा है। हमारे यहाँ पे लाइट भी नहीं है, बिजली चला गया। थोड़ा सा बारिश आया है ना, इसलिए चला गया। ए, आ गया। लाइट नहीं है ना, इसलिए मैं खिड़की के पास आना पड़ा। तो अभी मैं खाना वाना खा के विश्रामगंज बाज़ार जाऊंगी। तो खाना खाने के बाद मिलते हैं। Twi silwi tongo. Mai chamani wngkha hinkhe twi jeswk phano silwi rwdi. Mai chamani hi fridge khulokla hinkhe twi se kwrwi. Jolmani. Hinkhe baksa ano comment khlaio, wngkha hi nini family member songno phunukdi hi. Hinkhe ang phunukjak na ani ma baba songno, ani ama baba, ani bwsai, ani bahanok jotono no ang phunukjak. Jara ani regular vlog nainai rok to nuknai ang phunukjak. Hinkhe tei kaisa hakhe bo comment khai phio kha jao. Tamo nini vlog o nono mang, nono mang nugo. Tei rokno khe tani phunukya. Sida nini mwkhang mang nugo. Hinkhe ba ani se vlog, ani se channel hinkhe ba ani mwkhang no nuksinai na bole. Tei se bani mwkhang no nuknai bono. Nwng akaiwi bo ano se nuknai la, akaiwi bo ano se nuknai la. Haiphano ta akaijak di ta nai tong di. Ani se vlog, ani se channel hinkhe ba ani mwkhang nuksinai na bole. Hai mwnwi kothoma rok kok sao nwngbo. Hinkhe, o baba so ang bari rogo thangwi vlog khaikha khe. Masa mangnwini mwkhang phano kasa ha hinkhe. "Eh, nini vlog se ang nukjagwi tongkha, abono kisa norwi rwdi, ang hai amo khe nukjagwi tongkha oro," hin hwnjago kha. Hinkhe, hani bagwino ang haikhe sajakmanino tekto wngwi hi buino ani vlog rogo karaya. Hinkhe ani jara ani dol rok, ani friend rok to mungsa wngya, borok bo mungsa wngya, hinkhe ang borokno hinkhe tisao. Hinkhe haino borok hinkhe tisaya ta. Borok hinkhe betlai kok bango hani bagwi borokno ang tisaya. Hinkhe ani video no norwi rwdi hai wngdi ho, hinkhe borokni video no norwi thangkha khe ani si pura video si ang delete ma khlainai, hinkhe tisajakya ta ang. Hinkhe ani mwkhang mang nuksinai bwle, buino se ang tisaya hinkhe ani mwkhang no nuksinai bwle, haikhe ta khaijak ta. Hinkhe joto borok ni no to permission sa sanwi ang bo video le tisamani yo, ang nono tisanai de, ang nono tisanai de, ang nono tisanai de hi aswk permission sai tisamani ya ta ang bo. Hinkhe ba, hai bagwi tisajakya ta. Hinkhe ani mwkhang no nuknai, nwng akai bo ani mwkhang no nuknai, nwng akai. Haiphano naidi. तो मैं आ गई हूँ नहाने के लिए। यहाँ पर, यहाँ पे नहाऊंगी और आप लोगों को भी दिखाऊंगी। नहीं, नहीं, मैं जब नहाऊंगी तब नहीं दिखाऊंगी, सिर्फ पानी को दिखाऊंगी, क्योंकि आज बहुत ही गंदा सा पानी आया है कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ। ये देखो, aswk bo haya wngya, mane daily daily omo hai wngya do. Kaham no, haiphano tini kisa twi iron khe phaikha ta. तो मैं अभी नहाती हूँ और नहाने के बाद मिलते हैं। तो मैं नहा के आ चुकी हूँ और बारिश भी थोड़ा थोड़ा आ रहा है और घर के अंदर ये देखो कितना अंधेरा ही अंधेरा है। और अभी मैं रेडी होती हूँ। Khe watwi bo phaio thago, phaio thago wngwi tongo, iko nokha bo kwrwngwi tongo. Nok ba khade khana khanaya saimaliya, hinkhe tini ba bahai jani wngno mwtai kaisa saima sinai, chwng ba thangmanai de thangmaya de. Haiphano loge loge no thangwi thangphio, hinkhe hai watwi phaiphio, haini kisa misa sikiriwi tongkha chwngno. Hinkhe ang haino ready wngwi nagrana tabuk. Lamok laila ha chwng thangani bagwi. Helmet twiya seljakma sinai bo. हम लोग स्कूटी से जाऊंगा, तो ये उनका बाइक है, तो अभी खराब है, इसलिए हम लोग स्कूटी से जाएंगे। तो मैं अभी यहाँ पर हूँ बिशनगंज बाजार पर और मेरे हस्बैंड को मैंने बस पे बिठा कर वो तो चला गया और मैं भी यहाँ पे आ गई थोड़ा सा चिकन खरीदने के लिए। और ये देखो, बहुत सारा बारिश आ रहा है। तो मैं मेरी वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पे। बाय।